igonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemberi Yadi na koronya ramba Chenkorkunga MC Megi Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogo toka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingero chabasai Mama woyolo jirani ananimada Amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga fake star nyagote wagagunga jirani Asomuroberi wa Gusii Urban Blaze #ya mitandao yonse #ekebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami Tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami Aliagendreta simitandao chingero chija aliakorekanire elio kumanyi musao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ine numenyeteke wikia urae umwanu noko mwachise michekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a play group goika primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo na boigo goike kia gatano na kabiri Biaman asama ya tangoro kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko mucho songo itanga ndigangire bageli ngakira abanafunzi baito bakala zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita we had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools 2 Tihangiri bageli ntebya abayigoli bali batotegerete bali bataito admit abana January come next year 2024 tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8 tara bonoiga tokora interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School bia mana sana. Happy Sabbath, happy day omanchu muligire bigata seni Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka yonko igore byage igore linde ndia mutukonzi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubigi asibirengereri byagobire ari no onye gopa mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago kuranderio mundu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kuligereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosalia so mugondo Eden. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Biamana bano manchu mariro Ndizi TV grande to asoire ase kingeze kirigito kyo mwero kiri tukuri aramisi anene asense meri yubwansu bwerichiko to kwarian kabisa obeime yumorobere kro Wakili aikire ase studio ase mambi yaboni gato kwanda mange anene aliagendete koba sinsitu ya Kenya no hano nyamaidira lakini mono Wakili ngochara to tebi asoboime ase Richiko adoita brede Richiko ninki ayanda gokorekanera asensitu ya Kenya goikaboni kabamo na into erino tubati
mbako mwerio nyora nantora siseme mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boya sensema ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News onya chingaki na bako enda sensema X @Ndizi TV News asemambi ya aboniga asinjira bantu boderene mbako mwerio enamba itere yorabu ya 0792192834 enamba iti studio asemambi ya aboniga didi tangana kuboli bolna ayoroche asamangana magret nyakango no mogusi okoba which and nero kurigiwa no na sensema matemuntu arebi nte binge bya koreka ndegusi no mogusio kare kominyokiwe kartoro jabara ibande bakomoje serikali ya Kenya kwanza na yaya pono ya enough is enough ayonsi ntomere nguchumbe yao ayorojena no mogusi ninchiroje jinda aho jisomande konde tiganda ari ni Wakili asimambi yabone arato kwani atusogeli ikiare tokora nere lime week iwo chira studio karibu sana Wakili mbiyamono Brighton nambiyamo n'abantu abarigereria n'abategereria na management ya Ndizi TV aso kongarigania se studio asa marieta no Wakili Morara George Bwakuma ndo mukorere wa amangana yeke katiba ne sheria aso muchyo Bosongo no muchyo Nairobi na mono ngochengera mono koba oyomo bwa abarigani bamangana ye Richiko asengonge yeto ya mwanyagetinga kuya sana igono gwethine turina George Morara Bwakuma no arime yomoroberi ase obwansu Richiko bono mambia torigereri abiratatu ase emambi yabone Wakili ense ya Kenya teribu yeyo ore bintu bya beire bya umire ba ngakiro agency ya Kenya kugende ko jagera Wakili ritangani we katorigere na bintu kibe kogera tutabone se toteri buya tekraneti akero korra chinga kigete otigaba na inchi orore aba rai baito ba macheti ko tuara chinkwanda chiko imo kichinganga no gotaiwana abe otena oko bagwense yeto kuri buya ekero ekituanarire mono amasomo ose elimu ne gentekene sana se enseyeto na amatemu mbona kore tu amatuko atari amange amatemu ya KCP na aria KSPA ya ayamanyasi CBC na ya KCSE KCP na amatemu akorwa yo mweri as 844 wono tuachire CBC lakini amangana abere atato aya achire baada amatemu agakorwa korubuya aya KCP akara amatemu asogete amanyire korete na iri tangani ase historia ya Kenya gutwara abanafunzi bachire court kolalamika na amatemu ayaito taribuya na nkigego changia mono yokoreta ogotaege na amatemu ayabona asogete igere bintu buna na kiabana bare class yakamo abana 80 bonse baranyora ya maxi ayamo asomure mogete Quando vogliono se 25 vacanze aya egento ya kabere aba barenge umutandao no rotware komanyera amachibu eyeteri nanga kieri yakare kwarenge gente getangane kara matema asokire no ko na bake skuru elias wakorete wasome notice board isko na matema abekire lakini eye yabono igo gwikaranza nyomba mao gwatoma ujumbe na ndi kwanyora ujumbe ye ega kwamari tangane jare koleta majibu ekero yachaka koleta amajibu akabaya utata baadaye nandi gocha kugunduriwa na majibu alia kocha sechisimi igara mangao na alia rase poto gale igara mangao so ayaretire ogotegena na matemu na akoretu agakoru na magetigu lakini egentonkire tutaratebwa na matemu aya amachibu aya abana baito banyorete nara maikiranu aya koro kya ko reflect na abana baitekene kibakorete so ebina bibia file ukotini mbiri bu yabyo koreta bitoro kina matemo ito natenenere buya usina akorere buya terisegi naroche babire batatu bakumana na no mu waziri ito ore target asenge charo mu Gusii ochimwa mutuna maega nabo erabe ekene kerbona kantoroche na
angekero monto kurwa ngongo yeto mwa gusinge igabekero umuriro lakini chi system chabege tukurwa samatemu ekera achagete agakorwa nama jibu gosokigwa ego chikorokana eni chabwate utata bono rende gochimotwa ngito expected ya samatemu aya form 4 aya form 4 Brighton inyora na chiskuru chinde buna nyambali yatangane taso mwako oriyoete yes igo yabo buna Gaza na Israel amai kokoreria matemu abana obarusi gumbaka chianga bago chekiko eyu etumanete ne katiba ama diria ye katiba tatana wika obo binafsi wa obo siku ebibya korwa abaskari bagotomu chiskuru muskari yakarabegete uniform ale ne bunduki baskari batumire ikomya se skuru ya nyambali eliyo kagengo intimidate asege songo ekwobo yabana baliko koramatem so nabotogo teba sekene na ense ya Kenya kurwa sinkaransete amangana ya matem nabagote na bintombiri buya gocha Biasano manju muri on this TV wana tujage to moroberio weri tukuralero ntu turakwanda iguru ya amangana control of budget ndere wakira debuyana imirimo yanererie ntwaroje umusubat Margaret Nyakango yore sensemeyo na begetu biaraga ikiwalia wakino jaro debiana karaba Kenya nande twaro na Kenya kwanza na simio yabage kandi iguru yingane yo keriko Kenya yo bado deri asagia ni wakiri tutorekabu ntwaroje umuwasiri kanje serikali ndungu Otero na besenchio Kenya otebrire kerotoro jaba bunge as parliament bago debana no money no CDF no recess no wagaste okorekana ntwaroje ina ya beirali umwasiri otebna besenchio ono we are heading to Brighton torigererie asama ngana abera sechiwiki chetre ibere na bwate utata nyene na ngwate banko yanda tore toirana tochiko kwana igoro ya omo controller we budget ekera ringe ke kae kemo kia adara na tebet na obo tumia weito wetanirie kitoko nyara wetanirie kerengo tuarorire ebikuro kuruchinse mo chonsi na ebesa ya tumekero bose abantu bari serikali era sobogambe bono babeire barene erango ne keririanda yo gutumia ebesa gwetani biwango biri bekirase budget ose biri bya bibwate biwango bya amapata ali to bwate bunense ya Kenya so ekero kuri dia umo waziri wa fedha professor Ndungu awotabana chibesa cyaburire chibese kiritangane ekera akorera useko tokora abajumbe bawo cyokora amandamano parliament ebunge bawo cyokora ogotorerana baungaine bonsi aba murengo Kenya kwanza n'abazimio sababu neririye besa cyabo cyobokorerwe constituency nkiraruwewe nsababu kiye sababu gere na besa teyo eyo akorera ebesa ere nga yachiete kera ntoroche kibange kichabe kuchinya ntoroche twa rorira sa magazeti na se mitandao na serikali ya irwe mekopo na IMF na World Bank chinse chomo koleri bwense achire 43 umukoleri bwense umugambi bwense ochire chi trip 43 gesaso to bugambi umwako wete mesade ya totabiri aletire nga yere ego bridge the gap ya chibase kiri to sangerere ti cheto chebango yeto so ebikure bibiro nebirere ibire kuri serikali ime na kurusikoga na biyo korokna asegete engorogete nekare eyenyakanga kwanete buna a controller ye budget engoro nekara asichibase chikarego soccer igera na kureta aba Kenya na watu tena bintu bya bero nyakango irane maiga umaite inkonda turu kwanayo nyakango na kwanete bintu bibere bitatu nande gokwira na kwarigeria saba abana siasa na aba Kenya kwanza
ntobwata omoseneta orio Nandi Cherelgei Cherelgei Samson Cherelgei okwanire kabere gatatu na mawaziri anda abekira ase serikali igaga asaine gusakora bon oyitario yore serikali omusemo nore no na yomanyete ne mamba ge kururoche egotene keboko nkerwarete egena kere ngombe siko gate gosoroche kumane keboko nkerwarete no ene nzwezo oke bono rigire mambeye emambe ya Nandi igere emambe menye toro choromo no mo minister okoroku Murkomen ya tena Murkomen oteanire okorire bono gene ngituta kwegenera mamba ko yatorete report na keboke kerwarete roje wegatwegene ya no barro jam no bamenete rojam oseo ya kabisa wakili wakili na toko genda turigirina control budget ikasi aboniririe aswe ekiraisi kutote koso aske kya twaro na bono market akango ochakire gusugum kine kya egere wichant kolengana wakili gose kya twaro na bono kubagana kwa achire Kenya kwanza asimi Brighton nyora na ncheno mawakili na ingana rinde rionsirire mutu ye court katiba na sheria tenga nchire ndigende ime no ninje trigo nganje no na tegwanche eyugere content eyugere gutashike court lakini nabo tukwanira igoro na control of budget igere obisi erosiri neke katiba ne obisi yegera se kepengele gie katiba kia 228 kia katiba ya 2010 na controller ye budget igabwente gutenenera amatumizi ye habesa chinde chonsi cha serikali eria nene ya Nairobi ya Omosikeruto ne ye chi county igona cha serikali control of budget atenenerete na gokonya usikoelekeza usiko guide igo cha serikali 48 ijira 48 Jones 47 for the county ne yenene the national control of budget ne rotenete obviously ni gere independent wakili obviously ya control of budget ne obisyomo auditor general no muringori wechisabu cha serikali chi obisye chechire independent obisyomo controller of budget eyebono tubwate Daktari Margaret Nyakango igere miaka 8 kurwekero kwa chorirwe nande te touch comment nande ribaga rinde okobo miaka 8 wakora kwa safu kwa wakora wasoka Pia sana igobone gasi yabone no kurigerina ingaki gakaro control budget ingaki ngobwata nere serikali ngoje consolidate no nekere koro si budget gose ngaki wakire karamuka control ye budget manyete ta ase obo kolere bwa serikali kende ngego korwa onye serikali tera rorane keganja kyaye nkebwate chinguru cyobo koleri eketokoro kase chi financial term cha serikali ekurukwa a vote onye ne para yari korosukuru nyakoe paka gaga sen Ndizi verega pareye goika ekorerwe amakadirio nari otana chibaserenga kirache utumeka na oyo kurwa libaga osokurwa go ahead osokurwa order yebinte ibikorwe garo yo mubweka gare controller ye budget nerota na chibasa chikonda Gusii nechi na iria tagotega na chibasa chikonda Kisii county nechi atarari ngori arana chiri chinde chiarwetwa na kichiatumegete okay gintu gya kabere obokorerio bobotete gokorwa epareye omotete na kilomita 5 pae kilomita irenga chibasa chigotumeka barigererie ake chisabu ari ngori ari na neke inyoro na Margaret Nyakango na arera seke ase metandae agatabona egachukurigererie na chibesa chi akire sabu akanyona chi obisi chiabo chiabanta babari kirena constitutional officers mesara yabo budget gebekire igoro agatena oyo ningo okomenda chibesa chitogwakanwa ase budget tutamanyeti nandu tayigwakanu chibesa icho igo gentonkere kare okoruma getari boronge ekina kyonge gene takana na mono kemobegeta mashaka ya
inyora gigia morethereire ekene kia morethereire inyora tutaragenda nguko break it down na egasie control of budget a control of budget Margaret Nyakango atarachorwa ekatiba nerichiko igori begeta nchiraki oyoko tenenere obisiye agochorwa Margaret Nyakango ndi achore tuko sobisiye igaringe 2017 inyora na advertisement yabegetwe engaseti akira advertisement yabe ngaseti shortlisting yakorwa akira shortlisting yakorwa advert yakabe ngaseti ne metandao muna onde bwensi obwate liboria obwate a question mark obwate obwoba oso obwate ingana li usikanete na Margaret Nyakango daktari kwa gasiye osina bali bande ba apply tenere bali atamala mikayo osebine byabwate mutuye panel ageta akaba shortlisted akairwe parliament gwaku musasa bono goetigwa akaruororo erietari amarieta akairwa ase president president kamochora eroyomo otek ekerogeke ngakie chichonsi kine kikia mwaka 2016 asitayo gego kwano kiarenge asitayo asekiombe karenge esako yarenge igoto tebe ne gine kiare ko banki arengo rende kiare ko se mamini tanga nkia mutangete tanga tari control of budget tanga nkia mutangete nkia mutangete kiegere chapter 6 nero kielekezo ya muntu ndibwansi ko chorwa ko base a public office ko obe umurabu unebamba Uyasano mwanchu muri Ndizi wete na tuende tukwanira ekorana erokorire mirimo yaye bano wakino tetebina roads ya control of the budget injiri chiechi ekero to machikorana oversight ne karo oversight na ere na se control of budget eyebona gukora oversight ne ryo gotoinyoria asari tutatuko terigo chimoino oversight igere ogotobeka tobe abamanyi aya togokoreria gusi tutakorere tibuya gusaya tokorere tibuya oversight temine tina noko ragarioka na umugavana nyongo na nakorete rigos oversight igere also komonyera na aringwa akorete buya that's what the definition here oversight oversight na karori igoro ora asare igorake origereti go chance oruchekere gente kikagenda lakini mone kyora arigerere mono nando inyuri nkeria amagosaria gosobokorera botu botari boronge na bugo chiko twara egesingisyo akanana so a control of budget na beko inyoria serikali ene ya Bosongo serikali ya Kisii County ebe santu abaete eye chibilioni 5 sabu chicheno buna moleta audit ya kolide ti kor kiboronge na chibasinga kicha chia tumegete aso kwagache nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ya saba amasakarande na toretera ya turigererie torore na toisaneke na gaga abese serikali tumegete so that is oversight ntotebe na abantu barokora batatageti oversight yekorwe kiarane rori abagero oversight wakiri barokona barona oversight stage yekoru ekobamiga igokorana kromondago tebe igokorana ndi machondro oversight oroche ase enseto ya Kenya inyora Brighton etubate katiba ya 2010 na mangana ya matumizi no bokoreri bwakende gyonse kyo nibo ya enseto ya Kenya igetenene nane na machikanda abere amanene tichikondre tokugna Public Finance Management Act neri chikoria kabere eriko kuna Public Procurement and Asset Disposal Act aya namachika abere ari chintenenera asena ki enibo yense yeito egotumeka asogo koreria magenderero na korwa services so amachika aya igare buna omori ubwatete omote ase amatumizi yaito amachika yabere na araretire bantu babere batatu mono ababara abana siasa banyoriro borito ase ogotumeka na Margaret Nyakango osobisi ya Margaret Nyakango tiaturusia Aris Nyakango Margaret Nyakango to tebe officia control of budget
obekire oragire ebyara naga bintu bikorire mbiribye ko korage ebyara ebi tari nagaragete ase amachika karose kurubonya matuta kurunyamira kurubogirango asaruwete amachika ya nariare ase amachika Kenya ne katiba no bokorera ubwento kuruboigo guru yenibo yeto yense so oversight ne control ya letre utata asaba batahite bakora ibintu chi shortcut Ewe sana ndio SMS yenu kusoma ndo mwanjumule kama mwendete wote David na kimwendelete kabisa lakini ya bwango the na president space SMS goes to my son John Naroga the arambia sana sumurubiri asante sana kefa kurugesima tigabatigane omugusi abachumbe kurugusi tachabo kongu na bakaro the ana wichandie esire naro the ana mheshimiwa from Nyanjo I have known solicitor George Moore, solicitor George Moore for many years. A brilliant job indeed. Anagonga ndivyo. Adhiana mbia sana wakili. Asa yogo teba. Mbia sana. Naro adhiana lidi nyaboke. Adhiana mbia mano ase ubuansuwe Richiko. Kimu atoko nyire amange. Tiwumbo usiye atiwe akore emeremo. Buna nyakango ka ukwane kene. Tige kene getigale koba ekene. Oyo no musubati asibalia bake barakwane ekene. Asante sana Lydia bine birengere bya arure asemambi ya aboniga. Joshua Nyakunde adana Bwakili bya Breton na Wakili mbiyamano asemerobelio nyo bwansu bwerichiko mbiyamano tiga erichiko libwatigwe asense ya Kenya kolende astoroji na bepi bana serikali yete korwase chitoro. Raira na totebetie kolende tokanga koigwa igobono tiga turachandika ibine birengere bya enere arura semambi yabonega no tutumere birengere byao asemambi yaboniga na tolio bwene ni bwito na ene karo interpret engineer kara wadana kurunyantrogo ibeno egetongo ade atubwati bya sana asemambi yaboniga John Kimole ade akona sisi for ngini the topic is Lily Waithili thank you for the information kabisa ade ano alime yumro John Kimole ade ano alime yumro asante sana ndoje ward darioba korwa embakasi Nairobi watching live online asante sana kiromana tutubwate wakina de role ya budget the control of the budget nanireliye yotwalgire oversight twarigere oversight toche control mata control versa chionsi cha serikali echiko koba withdrawn usechiko rusikwa asechi account cha serikali chi account ya serikali nchiri chiro chira se katiba na ande chiro aseri chiko ntobate e account korukwa a consolidated fund ayugere se katiba ntobate account ya ende korukwa equalization fund ntobate account ende korukwa county revenue fund echine chi account isato chiure asobo koleri poteneneire ne control of budget now na kiago control gago control na beseye ere withdrawn kurwase equalization fund na ki ya sabwa na ande na ki kurusigwa na ande na ki uchotumeka na reyo chakwanya na serikali gete umo governor gete usaba chief officer gete usaba minister gete be county ba soere ruekina na anti corruption na mbasa bete chibasagete chokorosia enyombe kurukwa Ndizi TV Health Center akroba saba chibase chiga chi milioni 10 lakini asa masakara usasa uchunguzi ya area kole namba abachunguzi be serikali yakora kana chibase tumgetega ne milioni ya mayoka so chi milioni kiandanji chikora kana ngaichi so a control ya controller of budget igere na oikamanya na withdrawals kurwase chi account yechi chiko andago asa matumizi ase chibase chense yeto cha withdrawal aseri chiko Buya sana wakiri kardonero kubona ki bori wakiri na mbwa mata kibore gati keganjagia serikali iwano treasury na control of the budget ekeganjagia serikali igo kebwate chinsagi chige control it ekero tabe keganjagia serikali tubwate umo minister or in charge accounting officer yaba a permanent a principal secretary Morikyo Botambe Morikyo Botambe
tuamanya go break down gwacha gwatwara chi independent officers yechi gochi arenge recommendation echimono ibere echi arenge control of budget na auditor general echi arenge chi obisi chi arosetigwe ase katiba baada echi recommendation chi post election violence ya 2007 curricular report nero ya ruete order na tutware chi independent office echibere cyo kuringori na ki amatumizi aya serikali yale sababu yaye nenki ase okuringoria ebintu bya retete oko omubasokano no goitana no gotegenana kwa bananchi ba Kenya ekemo kiabe kiarenge na ebesa enibo yense yo yari gutumeka uchense meyemo yoka te gutumeka uchasande chinsemo chindi chinse ya Kenya njiri cha corona barabwe bare marginalized yani ba chaire batengire babekira nsemo ama alliance byagenda se nyombe eri robogambi ama alliance yagenda bali banchire no ri robogambi eyo bono chi office yechi echire independent chiri ngori nki bali ime a minister inki a permanent secretary inki omo county governor inki omo county committee executive member aho korano mo chief officer ase amatumizi nenibo ya serikali pesa no manchu muri Ndizi TV akarana tutobati asemambia bone anekro tkorera tu kodigereria mangana awaso bansu Richiko twararige na mangana control of the budget ni igasiane rie twarorere oversight ngo ya korire nantume korana bali bakarako oversighted barabobe ani bakarako digererigo barabobe ekereke kumachkwire bintu botusukano barorekana asisi inseti yakana nto ikire yakabertu adebuna controlling law yani okurire ko controlling kibintu biko gendera as county kyanto atebana niko tubaje serikali 48 serikali 47 je county nanto katwara serikali nene eye national tumaye kwenda ya gatatu wakili inyoro tutarande ya gatatu controlling eye inyoro na kero tutaito kore project gete ose county ose national government tutaito kore budget gete tali ba utaboka maambia usubuna chinga kishichamo arotena maambie pare cha kakorosi eyo teyo goikeme pango ebo emeroberia ebo so control of budget na ero koirerwo te una nyagetari nere kwagachwe kuru kwa Ndizi TV ali ngori ali na Ndizi TV ye obole mobo no bwa serikali yes goika kere document ebo ekorokina obolemo no bwa serikali chibiku cyakore chibiku ne jo makadire na litobori mo ne chibaserenga esimiti ya mo nirenga chisimiti kitegere 800 kiregento kebekire in place omanya watana na rigere na ringo diriga na nchere bono rusi chibaseji chikolegasi bono ya gatatu togochia igere reporting yani okoiraneria okoiraneria ikwiraniri ngayikwiraniri go chibano wakili koiraneria reporting omateneria na goika chi report chirosigwe goika chi nini chirosigwe chi quarterly chi report chiakero omotie kera equota kera nusu mwaka kera mwaka chiakere gento kera sobokoleri wa kera serikali kera department kera unit ya serikali eye ko tumia matumizi ya serikali inyora iga Brighton makadirio ya serikali yaro no matumizi aya enga kinere serikali tego tuara chinguru chokora onyene project gete ererimo so nabera break webe chifesi bere isatu asengecho yeni betakeire asengecho ya obokoreri gose obumanyi bure butakeye so a report na rekorokina stadium ya bosongo ya gachiru ya bekiru ekeneke ya ikirega na ande bono tutaite tuchitokore so igekuru report na ngaitu ikeire ebe senge yaro setie gaike na ande enga kiende kwebe seratoki na na butokubeka se budget yende ngaitu gochakira na ngaitu chokore that is reporting reporting yagora wakire ndio reporting yekere okorwa obotutukano bundu riboja gosekero bwakorirwe kwanyona makosa na bona gosindu githikia be githikia gigakora usine githikia stadium ande ande kichikebe kwenga kiende ngakyo bokorwa iboja bwarurende na reporting yo yakorukire litu kire chingaki bona reporting igera akorwe mate ko reporting yakorwa enyora iga na nabo
ebinte binge tukubiruka se songo chinsa chinda aba basomi be Richiko twate ne bintu mbiro rakore bire amasomoka yani bire academic yani bire amasakara buna amasakara yambwatega ayo bimurigete lakini ase ground bitayo tukugente bauta bari chikura chiko kabatana kwa ground toyo kwa ground vitu ni different yuga korgina toyo bantu mbayo gukwana ebintu ne binge sana chiripoti chiraro cia sirisakara turike gari chobisi na twarosire stadium ya Bosongo ya erire lakini akoro wiko stadium nara teyo kwanyo teyo bad akoro wiko wate betune stadium njaro setu kwanyo ra match no atere ime gari ya match ere nyancha bono tiri stadium igere ndani y'echinzwe amane bono rende akoro kwa reported na asiri sakara yerikina stadium ni njaro setu lakini akoro kwa ndo embure gutwa yabe ndani y'echinzwe ngendo gitika dioka no kontora de chinzwe turute gari chibo dibaga bantu bagucheza chinzwe chicheza mali so chi report yechi it's very important kor obokoleri na chiripoti yechi nekero chiaringorigwe kerimo retete no obokoleri budget mukaye uchibasegete mukachima okoro obokoleri obo tukuibwa korwari ne project yuna kiakoretwe chiripoti chiko chiko compared echibwante kubwatana lakini kwanyora chiripoti yechi nchibwata report yeyereri sakara yekorokne stadium mweri njaro setu egaikerana lakini akere report y'umuntu chieto akero mupiro gwakwa akamaya kurike report igahotana stadium teyo tarigetikero nendaniero nero njozo kare wanze korwari akare kunyoro na ekere mamba ya rurero chao teiri kibogo ngirwalite ne mamba yogera wate sanjo guys wagena wajakire wakiri ngora kato ndete ngora kire tore yende eroli yabo bintu bakora nditukura una account kiti ya nyori rube kurwas control of budget era basirori bado jinsi gose tukoraje kwa namna kwa hiyo na usiku una account ya Kisii anyo deri rube gete kurwas control of budget na baka na bantu gete lakini iko kana haya bending bills njiroro osimto bine biroro ne account ne tako beke mirobili ya na ngitsa tu aligereiri binte bimbiyo ne mbeo yitukura ikatwara kwana ekiara kato kwana control budget kwa hiyo naliru ndia jete yubona sio toko enda bwango yubona yekuru kwa advisory role you know advisory sasa iko nero ya ringoriri ina horol ya ina kre ya ringoriri ya ligereiri yaru neke nero ya chire control of budget nyora Brighton no mwanju mu ligereri control of budget igabwate mpaka abantu aba koreri baye bogocha baligereri egente kinga korire wogocha baligereri bitabu bye county baligereri kera lisakara baborie ose baringorie eyunare yo mwari twari guchikorigereria ye ekurukwa investigative role bachunguse barona ekene stadium moye chi pipe chabege tunsari nchirichi chi pipe asege team oguchunguso kona korakoru nabo bako go out of the way basabe chine near site agent abaro kichi plan chiri cyare cross yegetikeria babaoro kichibicha chikoro na pipe kichabe tunsaria babaoro kibarigere na exactly na ebinte bimwasabete budget ya capchete mbiro bibekiro eyunero egasie control budget advisory advice buna yokwabori na pending bills usote na bakoriye gasigete mbabwante gwakanwa nabo mogotoma requirement yebesagete mutaita soke kurwase consolidated fund useba ese soke kurwase county revenue fund yobo kolerigete a control of budget eligererie usitota be recurrent expenditure recurrent expenditure ne ya wakana bakoriye gasi bon omokoriye gasi okuruku George Morara no mu wakili bwe county ase budget umwete na Morara gakuri kibeza kimiliyoni 2 asomotienye a control of budget kemate na umusara Morara bwente kuriya bwente kwambatana ne Richiko rikuguna salaries and remuneration commission act ali scale yo mu wakili Morara ile ngaye bwente kuri
atebe ya tari milioni 2 umwakiri Morara wente kuri 1700 eyuna advisory Mwe sana wakire katwenderete bono bunege tiki ya Gusii stadium turage singo au turage kwanira kiagajiro matuka mangi bono kiagajiro kiabere osine fish pond kiagajiro baka bona ni kwa gachukere ekaroto de mugambi simba porate aso etobis ngwe bono tutakere komoji ose control budget nande njari se chiwe santu te bakagu bakana itonyo ro spending bill sinjiroro asabantu bagaje de tieke kiagaje tu jinswe ngaye control budget yego jira bugo se teyo report ye control budget ne ya maana sana but tuwatware challenge ngo kwana buno mu wakili tuwatware challenge ye bitengo gete bya serikali bigo tumeka bobe biko likachi report chikeranete cyo koro kina ekena investigation eyo ya control budget ya bere na re ye bono turuchinya kanga kuminyokigwa asenge cyo angire ochia so mupira chiripot onyanya kango nanchiranete ango korire buna bantu uri batagete usino ni tumuna tuikaranstega anga chiripot getenjiro tore itie ne report yeri ya ruetase office ya control of budget kera egetieke kwaboria nkoira ni maiga ncheno mogusi nche mwanya getinge ncheno no monto nkwevunia koba mogusi nande ndagoke sana kororege tikerike kerebuya lakini akero kiaremwa ekarusi uchi pipe unse nchomo nyene tindi engineer tindi kende na roche na ligo sondi yakoretwe dirinda abori na monto yo etetinege tieke nkero sirboronge boronga arenge bori na bwate amasila yaye account ye tobuya asinge che pipe eri yaruse tugunsegere enyerere eriyo kungusa amaji echiarenge chinyerere amatukaya ntubwato murembe bwogo tumia Google kuri nange ntukyura kera akoru kere boronge ngarona chipipe chiri pengine asa makadirio no mupango bo mu engineer yo keroseti usebali bake planet bakoreta ligoso mbalige na gusigere ngongo ye mbure nyinge so pipe chiri ne chinka kase okungusa amaji bone chichiabege tubono tinda atabona ababa akorire bono nabayikeranire lakini ase okorigirire kwane osogo kagera kwane buno mwananchi omate na eyenense ya macha amange nembure nyinge chipipe chiri nabo chirangusa amache chisane ndo twale ndani asegetikya Gusii stadium abono bakorete iga education bakorete bobe batakire ko investigated ne agency serikali na control budget ne resoib control of budget recommendation ya yenere yo mwali kabisa kwenda kutumeka se ESC na asante but chi reporting chiro chi arura ase control of budget chitali chinge keranu yoto igongo kwana bira obwoba usokwegerera control of budget ekero okongabera Brighton na rengo mo commissioner ase pending bills ye mo governor Simba Pola anchorete nkawakilisha Law Society of Kenya ororo na Kalansta as one of the commissioners but ekerongori report ya control of budget chi project inchiro control of budget ali gete nanchikolire ntaro che project echo tinchirochi tinchirochi ya godo debena obukurikana mbuarengo that is hectare yengu si yeito tukwagacha aseka gorikende tari tutagore aseka gori ekigeto tukunayaro tutige Gusii gerente nenera aseka gorikende report ya control of budget nanye bwate tengasoma one by one nande mbwate engima yonse chi project ibere isato inye echiora ambori omwancho morigeri yora ambori na tote byange project eyo yamo nganchere nabongo chaga na masakarayo ngoro kieye yete tuguna control of budget togenda mbakoro tore project igo senero control budget nari getega na this project is completed togenda mbaka sawo origeri class yekiki abana be nasari ECD okengoro kingekerete class yekingerete egegeta marindo raigoraga getaereti so obukorekanu bwa retriwime yobokorerwe ebintu bya serikali bono wakire gotondera since me ya control budget sin kitakire kugwake ni byombe bya DCI EACC erindo bokoredi asiji serikali G48 chikorekane bya wakire
kia ntwe konyora asigite bontu twe konyora sa kongu ne bono kati chikantu kumsana jina control budget amaruba yago tomwa ngakitura akore mujando Wakili. Inyora buna ntubwate kero mwananchi nanchere ne katiba otwara obumanyi bwakende gyonsi gyakolerwa se ense ite Kenya. So liswali ya kwamboria liera niribuna munago tabiri toisi kwancherwa tumanye kirege ntubuna gyagokorwa chi report che control of budget achiane kirege ntikimna kuringo ryo nyene idara ya majeshi section ere taiko kwanekerwa ya security bire bitai kwanekerwa lakini aise gocha anekere kirege nto ebe sate betu yatumige taso ukwagache stadium ya Busongo anekere abana inchi boka ntwa banyana na utuguchunjwa totena gaya ebese yetetumige tuye inde turbani so ejugera aruribaga omwete mwananchi o Kenya mwananchi nere DCI mwananchi o Kenya nere EACC mwananchi o Kenya nere police obo koreria kerobore buya chi report chindonge chiruweta ase office ende onsi eyeire responsibility buna control of budget ira ende a long way kogera obokorere bobe buya butatware utata ekogera abantu abamumanye nekibagutumye besa utuberere ibintu getento kumanya Wakili katwandrete ga katwandrete kumyoka tore biro bito ngoera bigo jakitura mnyoka sinini kero ja ntutera jida kange nka ye control budget ya ruera bono gote abuna pending bills twarora se account ya kistora jero matuka mange bona gero kwa na control budget twarora magavana boru simbarati na singerete gote abuna tawaka na mpeo iye takoretu ina wadana nkwa bete patana bashari ukarali gerena mbe wakinero kwa beta eri tembeo neri kongwake nchebuno mu advocate kuri kwana mutua lakini abanyarga asidia kwa tu steret ekinkora aboria nindigerere tichi file chiria nko nyoria eye twagenda ishikake lakini nche mwanya getinga na gote inde tayari kuburio musaraba no gurube ye serikali ya mo sikesimba Gujo bokore bobo buya. Obokorere bobe buya. Nganda bwone ntimoke. Oyo ko challenge report area ya pending bills. Igonta tole to boshahidi bwao mutuga. Nche mwenyene na aligere chief file 958. Chifile jiria etwa chisometa ya masaya so leto boshahidi bwao wogo pinge gento kera se report yeto torigete lakini ganga control budget ya kurera bana tena chibese chiakanwe gusenjia kanu enyoraiga report nere yari kire na control of budget report nero yarengo yaro tena chi pending bills chindechi nchikolire nchibwanda gwakanu gaga bona tiankoro tote gotenega no simbate neine na asimbate neine no chi commissioner chons tiankwane kwani aba chi commissioner chirichinde no twans tote neine toira se project yeye onye twarige tena project ye taireti toire mpaka se project yeyo otoro kya serete to change report ye torigete Mojo bariga no igwe tena twende kwa na mangana toire ase project orete file yao buna contractor wakorete ne file ya county area tuga chonsiber eyongo challenge oyoko o dispute report ya ligetu na committee eyena renge commissioner ikiere krongoriria se committee elimbaka engineer simbarengo committee area etu bwate chairman Nyakundi ore quantity surveyor oyino gwete ne quantity surveyor o manyeto obolito bwa ose ni be bwente utumika korosi entugete omo advocate ko George Morara Bwakuma omo advocate bwa high court ya Kenya omo engineer okuruko Hilary Nyanga litangani to bwate engineer Mugambi akarusikwa engineer Nyanga agasoa engineer Nyanga no mo engineer obete mpaka chief structural engineer o Kenya orugago omanya gocho mo engineer okabere okoro kwa Damaris Oyaro engineer Damaris Oyaro gale mpaka council ye chi engineer ya Kenya
nande lecturer igale professor ase university ya Nairobi umanya goche ntubwate CPA angawa no yo mubwa abantu bali abalingoli bamangana yechisabu okurigiririe bikwigete buna esabu gete yagetu ote nagaga siringe ya monementrega orugago umanya gocho mo commissioner naro okurukwa papa Martin Papa ne specialist yo goso chi signature na kende gyonsi orine mo inspector police retired or acclaimed as okoringoria signature na mariko paper okokora analysis otebiene forgery na bodene Joshua etari yawe ne operation obwate bifa byonsi pake binde byato shangaje tubunanje na umera ntelitangani no muntu buno ucho aba commissioner abonsi nakubalire abona abakoreri barenge begasi omanye gocho mo commissioner one igale yonde nyakebati chacha oyo bwe county ya Kisii nyakebati chacha na no mo account no mo CPA no bwe county umanye gocho mo commissioner onde gako ko Victor Magara no monto procurement oyete umanye gocho yonde gako kwa Karori Nicodemus nere no monto bwe county oyete aba commissioner ababonsi report yeri yonsi go twaringoreti kere file te yo twakorete no yakore file ye bweka ariwa maagizo anyebeke kando file go yari gweta abantu ababonsi kianda yetambaka mwino o yaringoreti Wiasano manjumre ndoje Eriki Magera onyamwaya adano arikuru nyamesiaro nyamisaro bobasi watching live ni kasi umumanya adako na sisi kurigoma keep the ball rolling adano arime yumuroberio Wakili inataka kore kurwabu tumamai kubona ndebiro bitatu ga sensema Richiko kadoroje baka maisha namba ya tereniwe bintu byara bigure break tujikurena ekigambiro bono kioro ki independence yae wikabono go sebare kadoroje na mangana na tarimaya lakini bintu byara tereniwe bere bitatu ase serikali ya Kenya Kwanza ya tekurobere kurate ngo tokore asenzeme ya control budget kirura ga nyote Wakili kurwa senzeme control of the budget ekero katiba gego tebana kiara choru andi katiba ngo tebere na kiara rusi obisi bona ayatoroche bona iga asense ya Kenya igare ariana na kiara rusi kwe okurusi kwa igara akwe ose atangasu no bere fukara tabwati besa gare bankrupt ose aso ruekina so ekine kekeirwe igo gitete kebekwe erinde president constituted tribunal yokumochunguza emurusi egasi eria Margaret Nyakango daktari tara akora igoso riro chekaina na maiso bono tari egesheria birio boshahidi obwabo mpaka bwate tinde tukwana gento kire kotini lakini asa maisane buno mwananchi wa Kenya Margaret Nyakango igabeire buna mwananchi onde bwensi wa Kenya oyo otachire abantu gete babire batatu ebyara batari comfortable nere batetarusi gwo batwaro yora tero musikyobo yora ora bugigi takiaye enara nonye nomugabana simbaradana kirogora abantu bakorera mono igomanyana umuntu otachirwe nabona machiko igwa teba sina igwa teba igo timetina nerengia tete musiko ni monyo nerandina kero monta ta jirumono ikali na ndatu mekembinu gete tete korusi obisimbia mono happiness mukaya mbia mono kero te no rime yumuroberio twagose miri amaya sana te kero monta kore eroria ya sana oina happiness yo teana no alime yumuru Wakili bana kana tete korigiri tukore na atwarina ebigambiro yarate ndi bintu gete ausingire fie kari kwanira maisha namba ya kwanire mangana hafe ya kwanire ebigambiro mbere ebona yaje koroka independence yaye bya kabisa baadene serikali wane ndiko beka gerigia no public participation na teyo buya tiganda korotota Bright yes Wakili no mwancho murigereri aseta yora anyora senkaransete ngote no musike Dr. William Ruto na serikali yaye na nabago sibe akirigento ya ama yanare na baro bakorire ama yanare babangire tense yeto ya Kenya na ebigambero
nabo bire mutu na maega byanakire buya nari byanakire bobe kinga kichinde ase amachika ayatene niwe Richiko lina nenda kubeke ne ya maisha namba igebweka ine liende yankuru kwa huduma namba eye ne namba tete kubekwa yo okora obokoreri bobe raisi buna bole chinse chindi lakini tera akorwa aso wanchire gento kuguna aba nanchi bausikane asoko na chekina nanchira kitogochia asokorosia namba kuri birengereri ibone kuri ku public participation akabere ebi pengele mbere bi Richiko ebi byatumege tuguteni ni yega section 31 ya Data Protection Act yokorendo bobisibwa korendo bobisibwa bweito bwaba nanchi ntoro horo kigwa na mekakati kiyabekiru na serikali ekire nambe yako ba rolled out ichaka ko korosigwa na obobisibwito na kiborendire ekoti na keki ya mochati koti tebwati bobenwa kende yo korero na serikali koti te kurwani serikali na ababaire te kina buna katiba institute eba ari chintenene rase mu Wakili bunanje Morara otena ekero chikombwate bicha yo bosibwane ombwate bichara byana nga yo chikoga chebinte ba monto kaberte yo chikonyora tianda kubori Brighton no mwanju murigereri toi konyoro oraire botuko bwo kwanyora SMS yete otena naboko gwero ni ya milioni 10 amen omuntu nga yarusie namba yanako ndikana na ndandikirete kurana George nga yarusie ti nini egene gitota kwebori ebina tutayikwebori neri goso muntu taeti namba yao ukurikire message gochenyo esimya kyo no bobisibwao no bobisibwao omuntu abwata information ya obobisi igo bubwante kwagatwa na korendwa ingo bono ro gotolendro bobisyobo na serikali eyo tete busangereri nkene kitubwate na serikali yo gutumye bubisyobo bwana bobe ko muntu gatatu oyo rabo tumya sobo basende ekera abantu bare gotegekera ngonya gweta ari nguru imonyo ngote abari ngina maisha nambeye ewe kayare ko be kuchenu inu betonye manye public participation niba kama kodene ndongere gialengere world coin egegia abantu bara abasa abantu bajitanga jiru busaba bakara rusuwa maisali patena bono bobisibwo itonga ibore ne serikali ide inke serikali terko be public participation even they being to public participation echi sajita yo ose nechi basita yo jo gare meremeli tari insajita yo obobisi ne shurutisho kurwase bitenge bya ujasusi byense bitatu gutumia obobisi bwito bobe bitatu kumanya kirenge tokora nekitoko neki tobange tokora kono gutuchunguza gutanche irine katiba yetu oika manyankyo bange tokorera information yani lazima tari ngosorora ne katiba ngate chinguru echo bona Richiko na berita geri bwatiwe Wakili eriba buzero kana ndira bwatiwe Richiko to sabe serikali usimo sacha usimongina onde bwansi otaete gukora ibintu bunebi onye gatete kubikora nege kuba getaigo sike katiba getaigo sikari Richiko asabe miaka ya yera ni gumaega achikokora mwaka 70 ekero tutabwate Richiko ye katiba yetu bwate bona ndirora katiba kero na erentenenera nero yoke usikwa Richiko koliro lita bunetie katiba na ribwante usikwa besan igobono no ena mangana ya heriti abakemba takere ko ba informed babe serikali yarange jibara santo baru ngakiba participation ni takero ko participation goika eliyogiria ori gwekane asebo korera bondo bwense lakini bona siri goso lyabeire ndi tutayiriribaga buna ba Kenya to ruwe birengereri byetu kende gyonsi ya gukorerwa sense yetu ne katiba geruwete kabisa na goikege ntugete gyancho n'abananchi kemanya okoro biasano manchu muri Ndizi wakazo korekera kwa Wakili sinara kominyoka bono mambe Wakili ase county ya Kisii na rojena abantu bayisidi bono bajone nemero beliende kubashikorana ekere public service board tu akoto ajudia kero ya begirwe kubashikorana nemero beli kosuka bosia se no ne county inyora Brighton na ande nkwera na maega na akiro mugava na simba mbiamono na anda se panel yo chore board no na renge kuno mu Wakili
asoko bakolia chi interview egenta kenene tuarenge panel yeto tuarenge korera buna Gusii abero mwako mugimeta bwate public service board public service board yaretre bona bari mu abayisidi konya bare batabwati contract guchi sign bare rero na mambi yabaire security yabo yegasi egento yakabere abari mu bayiribo ba P&P yeah, that is permanent and pensionable as public service board nkoletere bona erike abantu abanya yunare mandate ya yayam nerika abantu abanya ne kolege ntuko na disciplinary nari kwegwe to mugavana atabetego disciplinary chi solution cha disciplinary iga audit bali bonse ba butetwe gasi asinge kene umwate kolenge nsenge Kenya ngima abantu bagomete lakini aba baito sabini bakabutwa nande mbairanirie gasi bari Richiko bari mbamara baminto na baswati baminto bari mama na tata ba tebi kubaira name that is disciplinary ebintu ebina byabo biringoriwe bunabire te basikorrekana naba Kenya babwate katibe ebarendete bagatete nabasere tukuchi gasi kiholela disciplinary discipline bali batego kore obukorere bwabo butaisanegete eligererie chi job group emente bali baisine gukinwa ebirogo ekei bali batabwana tukutwale ebirogo gete public service board ne integral part as development ya county and also serikali and also ose organization and also Pia sana president Wakili George Mo Bwakili buya ebitabo bya kale as account nigo byale cash book Jono knowledge book oyo onye mbiri kiribuya pass a trial balance te wanchirana asego oboringo liwe budget depends also the regional entries of records and it is in rare cases to overspend more than the budget at the same time not necessary to spend up to budget level Inende birengere bya yarule asimambi ya abone Wakili karonde tukorebi naranere ontumire SMS akoroguna lead ya boke awdeana mbori ni Wakili kolenga ne Richiko umugavana kole mirimo omokonyo yatayo dimetio sanda iskagra gine ngato bodi na tiga na bodi moga amonte daga tena Brighton bodi mande ndago na Brighton kyo kombiri ngenda kubona lead umugavana kole mirimo omodebite tayo yes bakorera bonse bakorera abange bakorera kurutua chagete devolution batabwati support ye deputy digerere Kenya ngorokinga ye deputy anya ko go support mu governor oya babere batato joho nabwato mo deputy ba tarete na resabari amo aba Kisii ongwa chinga kichinge mba bwate bwamata na Josh Kisumu that is the same thing kyaberge go happen kegetambe Kakamega na kigento kyabete kegetambe igo asekatiba astayete meru twaro reboigo mangana natali baya twaro de Transoia asetayo unless ye deputy governor mo governor kamwete gashime yae yoko mokonya sono waziri uso bokoleri buno yo Gusii na ete deputy governor Simbarati na ete monda chinguru neri bagari okora bintu bibiri bitatu bono ekero dijigeri Wakili gadudu tokore gerali na bodina tutena dijigeri na provision yo mo deputy governor tebe gribu ya aseroli yae asekatiba na kigenta kama kebwante koringorigwa gechenchigwe toise ko chi deputy governor chingurugete deputy governor babange bagwika barora namba bwati gento bagokora mari lakini ngero nande banchi batwara na baegwa no kwegana kuna umugavana yo abwenta rusigwe elinde ngiro bugambi uzana ikatibe neta gereri wabo aguna mabadiliko na bwana to ntota na ekatiba 100% ebintu mbere bibwanta gokorwa progressively ekina kama kyabo kyabwanta gokorwa lakini eyeye bachi governor gutware kiburi ne nyego gutaka ko kogosa chi governor eye ne gento ne no moika umobe osoate chi deputy governor chinyinga se ense ya Kenya kurweka devolution ya chagete Wakili tokora wasitukira karo bosembo bomwerio asemambia bone nandi kirikwa bwate orato te asemambia bone tojigumena nande aramisi weekend
ila liongol leo tajeti sali ya yemeroberi ende lakini wakili amekuja karobajete kobabuya asobwansu Richiko wakili ingana leo moyo abaseme bwana bo mwari mbore na abagusingo bakurera bari mu bwata maremase chi municipality ne chi town ntoire 100% waiver no mo governor Paul Simba Arati his excellency tigato akana chiretse chito ntochko komera na gochiaka na gochaka na January yunara mangana na yo mwali buya sana gaki wakili no nganjire Frederick Anyona abadeana account yete supplementary budget ekengiere to jase account ya Kisii supplementary budget sine chiri budget ko yoretwa ba ekero county yakonyora ose serikali yakonyora no bokolera imbole tata kole lakini tebwati makadirio tebwati nibo osebesa so supplementary budget when eriye supplementary ne yo comment igoro ya eriye budget yarengo so eye ne yego bridge akore ibintu biri bitigarete bitakoretu osebibie betu Uya sana wakiri ntukwa na mange lituko na ndelinde karuto kora ase moroberi Richiko para bato bira mabodi abo nande bato babonge so moroberi tatunyera ni weekend asing nje biro bito biari to akere mbia mona kwa ba meandi stimera once mosi to adenge na wakiri George Mo ase mambi yabone atumera ni weekend to arenga Joshua na Dorcas Joshua to ane kuna mali gine chibichago jira senjera bene to ara lituko ligana ndo biro bia meandi stimera once mosi na botamberiane Brighton Makoli.